Wan Ketua atau Pak Urman, Pak Urman. Ayo, Buya. Baitu kandak dasa malam ko, siang-siang daso nak baguru badik, tangah malam ado main tahi jando. Nalako siang dek daso nak baguru badik, tangah malam ado main tahi jando. Oi, bialah kami balagu, mawali kota ka bakanda, gadang ibaraik urang taburu, bakaja lai ka manjainya. Gadang ibaraik urang taburu, dia bakaja lai ka manjainya. Tolong dadangan vokal dasa ini, dak badari bunyi suaro ambo. Asa yakin mak samo baniaik, lamo jo lambek ka bangkai juo. Oi, asa yakin samo baniaik, lamo jo lambek ka bangkai juo. Sambil barendang, kami ulang manyampaikan baliak, kalau ado lagu nan taraso, silakan mintak ka muko. Isi 20.000, tuli di karateh, tuli namo. Tunjuak sia nan ka mambaoan. Ado lo nan ka mampapanjang, silakan papanjang. Sampaikan ka ambo sia nan ka mandendangan untuak mampapanjang. Kok ado nan mamatian lagu dari Pak Kapolsek tadi, silakan matian. Kok ado nan ka maiduan, iduik lo liak. Kito main 20.000 sagini. Itu perintah dari panitia. Lanjut. Lagi, Bos. Digeser lagu Baburu Babi tadi. Diangkek kartu barikutnyo, kartu panggeser lagu dari Pak Chan. Lagunyo ka Arau Babelang. Arau Babeliang. Arau Babeliang. Naiak rama di lagu ko dulu, sampaikan ka gonjainyo di Ton, sarato jo nan lain-lain. Agiah. Disampaikan. sajo, di ma lakonyo kini. Matikan lagu ko dari Pak Urman. Silakan, sabalum diduet, ka bamandang dulu. Kami sampaikan kepada penonton nan di tapi jalan, supayo agak maju ka muko saketek. Uda-uda, uni-uni, adik-adik, amai-amai, oncu-oncu, apak-apak. Maju ka muko saketek. Beko kok talando di oto, kanai di onda. Didongka di kudo. Maju ka muko saketek. Didongka di kudo, ditanduak di kambiang. Ah, tu ah. Mati, Son. Iyo, mati. Siapa kami dia lain? Wah, tunggu urang main. Ah, sakali-sakali basuo, Bu. Ambo ulang baliak, lagu lah dimatian. Sia nan ka maiduikan lai. Supayo lagu awak ko jan dimatian, jago. Cameh ka dimatian urang, papanjang taruih. Iyo tu, Pak. Papanjang taruih. Cameh ka dimatian urang, papanjang taruih. Iyo. Mati 20 ribu, panjang 20 ribu. Iduik 20 ribu. Iyo, samo awak bini, Pak. Dari Pak Urman? Dari Pacan. Dari Pacan? 20 ribu. Lagu Singkalang ya, Kapua. Ah. Oke, lah. Kapuahnyo minta duet samo. Nyo goyang duet. Bawah. Pacan ko, Pacan ko goyang. Ah. Singkalang oyak Kapua. Turun anggota ma, duo, goyang. Ah, tu. Agiah Singkalang oyak Kapua. Getarkan pinggang muda. Ya. Ah, kandak Pacan malam kini. Goyang deh. Ah. dari Iroi, lagunyo Ka Mati Pajak. Adik-adik ko? Tetap goyang dulu. Tetap bagoyang. Eh, lah mati lah pajak tu ado mati. Bukti ndak ado iduik lah. Oto mati pajak, anak oi nan bamuda. Mati deh, mati pajak ko juo nak mati. Oh, mati. Ratok Pasaman. Ratok Pasaman. Awak nanya. Oke. Nan bakandak Ratok Pasaman. Ratok marando indak babini. Kok rancak bana ka dipanakan, oi awak gaek gigi daki. Kok rancak bana ka dipanakan, oi awak gaek gigi daki. Oi, bialah makan dak dibari, bagurau awak lah samalam ko. Dak jaleh indak, oi, dalam ati, anto dek janji babuek juo. Nan bujang-bujang kok ka manari, ondeh sawernyo, oi, nambek lupo. Sawernyo, coy. Ah, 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 iyo dia, ucap. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi nan mudo-mudo, kok nyampang lapeh lah dari tangan, ikonyo dasar ka panggantinyo, kok nyampang lapeh nan dari tangan, oi saniko ka panggantinyo. Nan caliak lamak lah kacang akui, raso ka tibo di muncuang ambo, oi surek carai alah tauruik, anak maimbau dek apak juo. Dari Geser lagu ko baliak. Ratok Pasaman digeser. Digeser di Anto, lagunyo Suayan Balengge. Ah, jadi sawok naiak dulu. Bawa dulu tu. Pakai organ indak ko, Pak? Pakai organ. Pakai organ. Getarkan jemarimu, keyboard. DJ Rio. Son. Anjang gilo panyalek jo sawok. Indak pakai organ lai, bakalasik. Kalau awak jantan tu yo panyalek, oh, dulu ya. Udahlah, sawok apa baru ya, Don? Bakalasik. Oke. Aramah lah naiak dulu bakalasik, boleh jadi suaro urang jantan ko, ah. Di baliak bukik sarang, Rasul. Rama di lagu ko, samantaro Pak Wali Kota lai masih di siko, Rama, tolong dendangkan Pak Wali Bujang Pantun. Dan jan lupo, Rama, lanjutkan. Rama. Pak Wali Kota lai danga. Tukang oyak ko tantu parintah si pangka. Dek karano tu, panitia nan ka mambaoan lelang. Panitia. Silakan ka muko. Mik diserahkan kepada panitia. Manyo? Manyo Pak Wan. Nan ka mambaoan lelang, Pak Wan, Ketua Pemuda. Gari kasanyo tukang oyak lelang mah. Ah, tukang oyak lelang. Ah, tu. Kok tukang oyak saluang lah, Pak Uya, Pak. Ndak tukang oyak rak, ya, Pak. Tukang oyak saluang. Iko jo rutiang tukang oyak, eh. Tukang oyak iya. Tantu dah awak ni. Awak, awak ini, nyo. Ah, akhirnyo tukang oyak lelang kito tibo. Oi. Baliau, ha. Bu Rama. Ah, ndak. Lupo sana, Ibu. Lai kenal, yo. Alah, tadi lalu. Halo. Lalu ka tukang oyak lelang tu. Manyo barang tu nan ka dijua? Sia nan ka mamacikan singgang? Oh. Nan pakai topi ko lah. Iya, duo, tigo. Nan pakai topi lo. Ha, beko ka WC tu, ku tahan se lu. Anak ko lah ya. Ya. Panitia. Ya. Lelang apo, Bang? Lelang Canda Kartini samo nan warna. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito minta waktu ndak lamo-lamo doh. Malaki tajua. Lah tajua kito badendang ya. Baiklah, untuk lelang pertama, satu buah singgang, satu buah kue, dan satu botol. Ini ndak miras lah. Paling ndak. Merah. Merah, yo, ndak miras lah. Baiklah, samo-samo kito mambantu panitia demi kampuang kito. Kecek panitia, sistemnyo siapo yang tertinggi. Sistem Amerika ajo itu. Kami silakan kepada para penonton untuk menawar tiga buah ini dengan tawaran pertama dari protokol 200.000. Dari MC 200 sakali. Duo kali. Ka ibo 200. Ayo. Tuh. Bakongsi buliah. Mano yang mati, ah? Yang lain, apo manonton juo kamari nyo? Ba, Bu? 200 murah bana, Bu. Lamah bana. Lamah. Barapo? Hah? Indak. Lalu dek anak. Iyo, ka dijua 200. Iyo, buliah. Murah bana, ka nyo upah buek dah dapek je. Bagaimana? Betong wana piti 200 banyak. Tu acara ko ya. Hah? 2,5 dari? 2,5 dari sini. Hah? 300 dari sana. 2,5 sini, 300 sana. Nah, sini ontok. 300 dari sana. Dan 2,5 tadi. Baiyo doh. Oi, harum ah. Anak gadih harum singgang, Pak. Hah? Anak gadih harum singgang, ah. Nan harum ko ndak singgang tu jo. Arah. Anak gadih pun harum. Nak Pak Dusun dak harum ni. Ambiak, ambiak, ma, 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 ma. Ma? Tolong, Pak, dah. Baduo dah, Son. Mano yang lain? 300 dari situ, ha. Halo. Bara, Son? Ah. Ado ka jua ko, Pak? Wah, nan batigo ko, ah. Nan nyo pacik nan tigo ko, ah. 300 ka jua? Indak. Ah. Kalau 300 tu ago-mago kalau tu. Ago-mago, ya. Tapi kalau ado ko satu di pangka, ado, ado. Kok kito saran ka Pak Wali Kota gitu, ah, ya. Nah, tu bantu lo masyarakat siko. Pak Kapolsek ko dulu, Pak. Ndak banyak-banyak tu, Pak. Kadang 2 juta ini, nah. Bagaimana? sakali. Oi, jan diituang lu. Sakali baru ya. Pokok aja 4,5. Iya, sakali baru. Sakali itu ogoh aja. Oh, betul. Gertak aja. Modal 4,5 dah, Son. Modal 4,5. Ya. Upah buik 300. Ya, 7,5. 7,5. Upah bawa kamari ojek 200. Ah, 200. Upah sorak dia ndak. Upah sorak aia putiah lah. Aia putiah sajo. Kalau dapek tataluan aja lah. Aia putiah untuk minum, ka pulang amplop. Iya. Ya, bagaimana? 300 satu kali. Ah, kan di dalam parak coklat ko bara? Hah? Parak coklat balakang. Oh. Nak bujang-bujang ni, apa ada semangat? Nyo persiapan, Pak Harrison. Untuk ngurus NA gitu. Persiapan untuk ke pelaminan, ya. Ya. Danto, Danto, Rio mana, Pak? Kok? Agak dingin ka pertamo-pertamo ko rasonyo. Ah, kan? Agak dingin. Ayo. Ini sudah baik tambah aja, Bu. Samo aja solat. Iya. Oh. 3,5. 350, ah. 350 dari tenda. Dari tenda. 350 dari tenda. Yang di sana tu. 400 di sana. 400. Ah, tu lah semangat tu. Baleh mambaleh. Lah mulai agak angek solar dah, Son. Selamat tinggal yang di tenda. Ya. Di tepi labuah rezeki. 400. Sakali. Pak Wali Kota awak, bah, ada buah-buah tu. Apak lah dulu. Alah dulu. Iyo, alun tu minta dari agiah. Oh, betul. Alhamdulillah. Kurang laweh tapak tangan. Jan nagari siko kami kantuang. 4,5 dari tenda. 4,5 dari 4,5 dari tenda. 500. 500 dari tapi labuah. Iko, yo gawat yang di labuah ko, ko. Bialah, tagak lu masan pada duduak, ya. Yo, suaronyo nak nabrak lu muko dia, dah. La ilaha illallah, gadang-gadang aleh, ha. Abi, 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 ha, kapalo dia gadang, ha, kapalo ayam, eh. Ya, dah, barang. 500 satu kali. Ah. Mana lain? Sabanyak ko awak, ah. Bayu aja ka 5.000 surang, lah tambiak ka. 500 satu kali. Lagi dihitung satu kali. Danto, iko tu Danto lah, Bang. Kau nak bantu manonton pacu kudo, kau ndak kami silang lah. Duduak di terbongi lah. Ibu-ibu kan buliah mana tu? Buliah. Buliah. Yang penting uang. Ha, ada. Mangai ibu-ibu anak-anak buliah aja, buliah. Kok piti. Ha, ada. Ha, tu, baiyo dulu. Ah, baiyo dulu, ibu-ibu sudah. Oh, 5,5. 5,5 yang di bawah tenda. Dari 700 dari lintas. Ah, 700 dari lintas. Si abang ni, Bang Ibing. Lintas Sumatera. Ha, Tuhan. 700. Mas, suaronyo dari bawah tenda. 700 dari lintas. Dari lintas. Hah? Bagabuang namo nan di tenda jo nan 5,5 tadi tu? Iyo. Yang 500 tapi jalan buah. 700. 700. Wah. Bah, kalau itu kian lah. Bagi tu etong lah, eh. Eh, tunggu dulu. Yang di bawah tenda nyo sadang ngecek-ngecek lu jo Pak Wali Kota. tenda. Selamat tinggal lintas. Handai tu. 7.30 dari tenda. Baleh mambaleh, sudah pantun tu ka masuak. Panjang sajo. 7.30 dari tenda. Baa kabanyo lintas, nan di tapi labuah. Ah, tu. Nan di bawah batang kayu gadang. Awas durian. Ah. Durian kayu tingga lai. Banyak lintas tadi suaronyo, sakali je. 7.30 satu kali. Ambiak calu, tunggu lu. Manggertak lah, Son. Ambiak tu. Wah, Bu Rama. Ada. Ni sehat? Nah, tukang oyak lelang datang lo. Iyo. Nak dendam lo dintai. Kami lah satahun ndak basuo dah, Son. Iyo, awak lah 6 tahun lah. Tigo hari ka balakang dendam je nyo. Kami ado kisah di Bu Rama ko. Oh, ah, kisah tu, Pak. Kisah di BSI lah, Bu. Oh, di ma? Di BSI. 750 ah. Dia bacewek dulu. Pasuruan lelang ni, ayo mota je ramah. Eh, anu neh, pokoknyo sudah mahulu ah, kabagian neh. Rugi awaknyo. Lintas masuaronyo. 7.30, 1.5 kali. Hampir dua. Naiak hampir satangah. Nah, naiak hampir satangah. Hati-hati, yo, tong sajuran. 7.30, 1.5. Dak ado semangat ya, dah. Ah, alun lah. Alun lah, ya. Solar. Inyo antok-antok kan. Eko santarinyo lalok dah tu. Ayo, lalok lah, ya. 7.30, 1.5 kali. 1.5 kali. Itu agiah ka tenda dulu yang pertamo ko. Eh, tunggu lah lu. Tambah agak 200. 800. Ah, tu ah. Nah, kalau semangat tu. 800 yang di jalan, di labuah. Mas, suaronyo nak di bawah tenda maliak. Maciak. Maciak. Ah, iya. Mana suaranya? Yang di bawah tenda. 800 nak di tapi labuah. Baa katin sana. Up. 8.5 di tenda. 8.5 nak di tenda, selamat tinggal. Hah, nak di labuah. Berarti. 8.5 di tenda. Lintas tadi banyak di sakali jo. Lintas Sumatera. Lintas tu masin solar tu. Oh, solar bensin. Solar. Solar. Lamo angin ya. Lamo angin ya. Oh, bara tadi, oh, dah? 850 dah, Son. Dari tenda? Ya, dari tenda. Oke. Hop! Mana suaranya? Andre di ma, Danto? Kok dia nyecek? Eh, mau, oh, ini aja ni. Ah. Kok dia cebok, cek? Tetap laki orang di coklat tu. Dak ado di gigi ni sepasan, ah. Eh, iyo, dipakai coklat, duduak urang nonton saluang. Ni gigi sepasan. 8.5, 1.5. Ha, ah. Agiah aja lah, Lela. Hah? Sambilan. Oh, nyam-nyam. Oh, nyam-nyam. Nyam-nyam tu makanan lah tu. Sampai ado kami dalam TV, ado nyam-nyam. 8.5 dua kali. Ah, tu ah. Ah, tiga ciek lai, sarabuak iyo nan mandi lai. Lah sampai di Daguak. Ayo, lah sampai di Daguak, iyo. Yo. Kalau masuak muncuang lai. Sarabuak iyo nan mandi lai. Tangah jangka lai nak mangok lai. Iyo. Hah? Agian lalai. 8,5 dua kali. 8,5 dua kali. Tapi labu apa? Ah, tagak lah lai dia. Ko ka barangkek apak dia tu. Ah, ka barangkek ka apak ko lai. Singgang ciek, kue ciek, Spirit ciek, Coca-Cola, Fanta. Oh, kalau lah gaek ko, 500 lah kabua. Jando mancari anak gadih. Hah? Kalau lah gaek ko, 500 lah kabua, jando mancari anak gadih. Ado nyo pak lai. Oh, bantuak itu yo. Yo. Agiah ajo lah, Pak. Oi, lah digigit sapasan tadi, ah. 8,5, 2,5 kali. Saloncek lai. Ah, saloncek lai, sambua lai. Satangah loncek lai. Satangah loncek lai di sana. Nah. Ba, yang di Lapua, lintas. Kan kito agiahan ka tenda dulu yang pertamo. Ah, ba, nanti. Yo. Bagian dak? Yo, ka kito agiahan. Onok ajo ini. Wah, apa ni kalau makin? Bagaimana? Ya. 1 juta, bundar. Bundar 1 juta. Satu kali. Bundar. 1 juta, dua kali. 1 juta. Tiga kali. Tiga kali bundar untuk Pak Wali Kota awak nan di tenda. Sampai iyo mangasimasan. Panek. Ya, kami minta kepada Tajian. Silakan, Jan. Dipersilakan panitia, tolong iriangan mambiak singgang ayam, bawa kantong ciek. Nah, tu. Diantar tadi japuik kah? Nah, antar sajo ka situ. Kecek. Panitia tolong. Ha, dah. Piti dari Pak Wali Kota kito. Singgang yang pertama jatuh ke tangan Pak Wali Kota Sawahlunto dengan harga 1 juta bundar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada Son. Oi. Awak datang kan ka badendang. Yo. Singgang lah diambiak dek Pak Wali. Iyo. Kiro Pak Wali, bialah nyo sumbang baliak untuak dilelang, barapo ka tajua lah gitu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tepuk tangan untuk Pak Wali Kota. Tapi jan kurang pado yang tadi gitu ya. Hah? Barapo lah ka tajua lah. Iyo. Tapi jan kurang pado yang tadi. Ah, jan kurang pado nan tadi. Kami minta tolong anak dendang yang mamacik lai. Buliah, buliah izin ciek kurang, ah? Ah, anak dendang. Ko yang baju putiah batingkok ko, ah. Raso-raso kenal wak raso. Iyo. Iyo, nak? Iyo. Lain kan? Iyo. Lain, lain. Iyo. Tolong japuik cek ka situ, cek. Ah, tolong japuik personil dendang. Iyo, katigo. Bunda sajo japuik, ayah siko nunggu. Eh, tu, lah bunda ayah tahu. Kau tak jadi tukiak asal sudah. Dah bunda bayar bagai. Oi, kau dokak-dokak aku sungguah dulu. Tu pamain anak umur 5 tahun ni. Ah, atau ambiak je. Bun, bun, bun. Ambiak je, bun. Eh, bun, bun. Bun, bun, bun. Ah, bundar. Bun, bun apo je dasar kau? Bundar. Dak. Ha. Bun, bun. Bun apo? Bun ci ayam kiro. Oh, betul. Ama. Ah, capek, capek. Iya, terima kasih, Pak Wali. Tepuk tangan untuk Pak Wali Kota. Tepuk tangan untuk Pak Wali Sawahlunto. Oke, di sana. Terima kasih, Pak Wali. Mudah-mudahan murah rezeki Pak Wali kito, Pak Wali Sawahlunto. Ah, iya. Di ateh lah tagak. Boleh nampak. Sakali periode lai lah jadi tu. Yang tigo tadi nah. Yang tigo. Ada yang jalan. Aia tu beda lah. Di ateh lah. Minta di ateh lah. Umua kaki beko. Oh, tu anak tiri nak kanduang udah namo tu. Anak ambo suruah kumua-kumua kaki di bawah. Patang-patang artis nak ado turun. Turun. Nak masuak. Nak nampak di urang jauah. Anak ambo tadi suruah kaki kumua-kumua di bawah. Ah, ya, selamat kepada Pak Wali telah menghadiri acara kami. Terima kasih juga kepada Pak Polsek mewakili Forkopimca. Ya. Semoga Allah akan membalasnya dengan berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin, dan selamat sampai di tujuan. Selamat jalan, selamat berpisah, Pak Wali Kota, Pak. Lah, kito sabananyo kito ka badendang, tapi dek iko disumbang lo dek Pak Wali, iyo, so kito jua baliak. Ah, jua baliak. Ah, mano nan balapi-lapi tadi nah? Hah? 500. Lintas. Raja Lintas. Raja Lintas. Penari lintas mah. Raja Lintas 500. 500, mana suaranya nanti tu lagu ah? Ah. 5,5. 5,5 tapi labuah. 5,5 yang dilabuah. 700 Raja Lintas. Hidup Raja Lintas. Selamat. 7,5. Oh, lagi ya? 7,5. Dari tapi labuah. Iyo. 7,5 dari tapi labuah. Dari tapi labuah 7,5. Ah, ko tibonyo ado pecandu-pecandu lelang ko. Aya. Oh, lah yo hobi-hobi lelang ko. Selamat tinggal, Raja Lintas. 7,5 dari tapi labuah. Bagaimana? Raja Lintas, masih ada nyalinya? 7,5. Satu kali. Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Manggertak ni raso. Ah. Mana suaranya? Mana suaranya, Raja Lintas? Mana? 1 juta. 1 juta. Hidup Raja Lintas. 1 juta. Oh, nyangkek tangan, Ris, menyerah aja. Menyerah aja. Sia nan manyarah, tapi labuah. Tapi labuah manyarah. Oh, manyarah. Kini nyo manyarah, maaf. 1 juta satu kali. Satu kali 1 juta, Raja Lintas. 1 juta dua kali. 1 juta tiga kali. Tiga kali. Oke, Raja Lintas, dipersilakan ke depan. Kami mohon kepada Raja Lintas untuk naik ke atas pentas. Oh. Sudah maambiak singgang, dapek lo bajoget. Ado biasonyo ado bonus ko dah. Ado bonus biaso kau. Bajoget? Ah, bajoget. Iyo. Agak duo buah lagu. Iyo. Ha, tu. Inilah Raja Lintas. Ha. Lelang singgang. Turun, turun, antar ka bawah, ke bawah. Antar ka bawah, nak. Yang pertama, Pak Wali Sawahlunto maambiak dengan 1 juta. Yang kaduo, 1 juta lah. Dari Raja Lintas. Penari Lintas ko juo. Pitih urang tu 700 yo, Ris. 700 yo. Duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Kurang. Eh, kok ATM pun. Eh? Barapo sabananyo? Lapan. Barapo tu? Lapan. Sambilan. 10. Tarimo kasih. Nah, Yas, ambiak, Yas. Sorang lai, sorang lai, ndak tabaok doh, sorang lai. Ambiak sorang lai. Ah, sorang lai, sorang lai. Mak Oyong Mek Tek dipersilakan ke depan pentas. Ah, mundur si ganteng ciek. Ah, tu. Oh, akak, ambiak, kakak, kak. Dek mandanga ganteng-ganteng tu, ipo ati masan sanaknyo dibuek. Ah, tolong agiahan ka Uda ko. Ah, tu ah. Tolong agiahan. Ya, agiahan singgang, apo, kue ka Uda ko. Ya. Salam ciek lo. Ya. Ah, tu ah. Tu ciek lah. Ah, tolong ciek lah. Tolong ciek lah. Salam. Kenangan tu. Salam ciek lo. Salam, salam. Salam ciek, cium ciek lo. Ah, tu. Cium pipi ciek. Ndak. Cium tangan. Iyo, cium tangan tu ka pipi. Oh, gitu. Oh, dasar lain, pipi urang lain. Asa ka pipi nyo tahu nyo. Awak ado lah lamo dah. Ba panitia, kito badendang yo. Ah, silakan Raja Lintas berjoget. Ya, ndak ko nan permintaan ko, ko ndak bisa iduik mati doh. Nyo ka bajoget. Ha, bonus tu, Pak. Lah, Bu Rama, dilanjut. Oke, dipersilakan anak dendang yang cantik-cantik, yang caem-caem. Berjoget, ya. Kita punya kue bolu. Ndak nampak kue bolu dah lah. Tukang lelang ko. Lah, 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 lah. Samo yang ambiak kue tadi dah. Iyo dah, San. Samo yang ambiak ayam tadi. Api ayam yang kaduo dia. Ha, nan partamo tadi Pak Wali Kota kito lah pulang. Dipersilakan ke depan bergoyang. Raja Lintas. Lagu dangdut dulu ya. Saldut, oke. Capek Raja Lintas semuanya. Tinggal bagoyang je lah dua lagu. Jo urang maambiak ayam tadi. Ah, tu. Raja Lintas, dipersilakan. Ah, ah. Iko gilo nyating, kawan nyating, yang masa tim urang bulu, ah. Kalau ado pilihan nyanyi dari Raja Lintas, kalau dapek di kami, kami bawakan, kalau indak, ya, abak banyanyo personil malam ini. Agiah Ratok Pasaman. Ah, capek, mana Raja Lintas ini? Kok kereta api urang kek dah? Hei! Ah, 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 ai, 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 ai. Pam, pam, pam. Ah. Ini dia. Janiah aianyo batang Pasaman, tapian mandi nan mudo-mudo, kok lapeh bana dari tangan, saotok puso ka panggantinyo, kok lapeh bana dari tangan, saotok puso ka panggantinyo. Hei. Lambuik bibia. Eh, di denai lai nan marusuah. Mintak lalaju dan nan katuju. Pai mancaliak dendang inyo mangasuah. Lah jaleh bininyo pacimburu, mancaliak dendang inyo pai mangasuah. Lah jaleh bini dapek cimburu. Oi, nanda kanda Ratok Pasaman. Oi, Raja Lintas bagoyanglah ka muko. Rancak bana ka ditangakan. Oi, inyo gadih awak lah tuo. Rancak bana ka ditangakan. Oi, inyo gadih awak lah tuo. Aie. Agie dah. Dek dasonyo manyasak-nyasak, beko ko berang urang iko. Kalau kok lai diak mati paja, labiah dek kawan den iduik anduo. Nampak kok lai oi mati paja, labiah dek kawan den iduik anduo. Hei! urang. Pado isuak den kanyo kicuah sajo. Wai bialah dialapeh ka urang. Pado isuak den bilo dikicuahnyo. Janiah aianyo Batang Pariaman, tapian mandi urang mudo-mudo. Uda ko lapeh yo dari tangan, saoto puso da ka gantinyo. Uda ko lapeh nan dari tangan, saoto puso da ka gantinyo. Simpang lah tigo bakabun laweh, indaklah bueh mato mamandang. Uda taruih cameh, cameh ko uda dipinang urang. Hati nan haro yo haro cameh, cameh ko uda dipinang urang. Elok bali ka Batang Sinuruik, ikan tu tasabuik balarangan, kok tadorong ado baliak lah suruik. Lah jaleh kanduang lalaki urang, kok tadorong ado baliak lah suruik. Lah jaleh kanduang lalaki urang, sapuak ami-ami, bilalang kupu-kupu. Siang lah kanai kaki, kok malam kanai tinju. Sapuak lah ami-ami, bilalang ramo-ramo. Kok iyo ka bajadi, jan dinanti lamo-lamo. Hei! Hei! Sawernya, Bang! Om, om, om. Oi, nan bagoyang mudo jo gadih. Urang gaek mak mancaliak sajo. Tajaleh indak, oi, dalam ati. Angko dek janji babuek juo. Tajaleh indak, oi, dalam ati. Angko dek janji babuek juo. Sapuak ami-ami lah bilalang kupu-kupu. Tajaleh indak bapiti, dek barang rancak nan katuju. Oi, nan gapuak mak alah bagoyang. Oi, rancak pulo piuah pinggangnyo. Panjang rakoknyo lah janjang usang. Oi, takana mak jajak nan lamo, banduang rakoknyo. Oi, janjang usang. Oi, nan takana jajak nan lamo. Ai, panjang rakoknyo, oi, janjang usang. Oi, takana jajak nan lamo. Oi, labiah elok bakaruih tarang. Pado mangicuah, oi, tau juo. Oi, labiah elok bakaruih tarang. Pado mangicuah, oi, tau juo. Oi, anak abak nak capek sehat, rajin-rajin mak mamakan ubek. Indak bamulo nak lansuang niaik, dek bini urang mak nan tapirek. Oh, nan bamulo nak lansuang niaik, oi, bini urang, oi, nan tapirek. Di malam niaik dak sonar ka sampai, oi, nan bapirek lah bini urang. Gampang kok dapek denai mamakai, bia marasai dek kanai langkang. Asa lai dapek denai mamakai, nan baju coklat tu lai ndak bini urang. Oi, kok balaki jo Isan iko, oi, pagi patang ka denai langkang. Gampang kok lansuang biak niat kito, ka Sungai Tarab awak baliak. Dusun Sauak, ambo pun Sauak. Alanyo Sauak kami baduo. Oi, ramah mabuak denai lah mabuak. Oi, nikah siri dek kaubeknyo. Oi, ramah mabuak denai lah mabuak. Oi, nikah siri lah kaubeknyo. Sorry, nak punya bini. Kok nikah siri awak baduo, di mano rancak ado awak tingga. Saiduik samati awak baduo, adiak mati bini ka denai tambah. Saiduik samati awak baduo, ramah kok mati jo nan itu dah batuka. Nan ka lamak lah sajo dek Uda. Kok den mati bini Uda langsuang batuka. Caliaknyo janiah bantuak kupiah, baitu cinta aku dek Rama. Lah jaleh dasonyo gadang otak, nan jaleh iko lai inyo ao pulo. Bacarai banyak antah kana, basuo di ahiaknyo awak dek lakinyo. Bacarai banyak oi nan takana, basuo lakinyo berang pulo. Hei, agiah taruih. Asik. Kok balaki dajo ison iko, barakok sanang lah paratian. Maluah maruah awak baduo, jadi karambia sapanjang jalan. Maluah maruah awak baduo, jadi karambia sapanjang jalan. Tapuak ami-ami lagi lalang tapi duduak. Adiak lah manari, abang mamandang batambah mabuak. Kok mancari baruak, waduh. Udah baruaknyo ambo talinyo. Imanyo denai indak ka mabuak. Awak eleh puinyo tak cinto, imanyo denai indak ka mabuak. Awak eleh puinyo tak cinto. Tapuak ami-ami lah bilalang dalam belek. Baiko ka jadi bini, bialah lesuk-lesuk seng. Dek kanjuang dah elok badendang, nak bagurau dasa malam ko, rancak babini dah sonjo ramah gadang. Kurang salimuik dangek juo, rancak babini jo ramah bondek gadang. Kurang salimuiknyo angek juo. Oi, nan bakandak samo diagiah, simakkan pantun noi tapek-tapek. Pado gajebo mak banyak aia, bialah tunjang masalah padek. Pado gajebo banyak aia, bialah tunjang masalah padek. Aie. Elok bali ku batang sinur. Sampai balarangan, anak mancak tagak lah lewat tu. Mintak bagoyang pulo baduo. Dek dason iko tabik lah jongkeknyo. Manyo ati indak saibo, talampau tinggi sakik pinggang ambo. Manyo ati indak kaibo, dek urang banyak pamanuang juo. Asik. Lah patuik laki gilo cimburu. Pamenan adiak talampau banyak. Lah patuik laki gilo cimburu. Oi, nan diagiah sado bakandak. Duduaklah mamak, oi, di nan tanang. Nan baju coklat sabana rancak. Sayang sarawa di ateh pinggang. Oi, baju coklat sabana rancak. Sayang celananya di atas pinggang. Ai, agiah so. Iko mancaliaklah anak urang, dason lai takana jo anak awak. Alah nyo payah denai batenggang, oi, gigi ati garaman rarak. Ka payah sajo denai batenggang, oi, gigi ati garaman rarak. Sabanyak iko dah malah dulu, oi, nan malaki nan lain datang, awak nan punyo dah tampang tabu, mangarang lain dah nan manggila, awak nan punyo dah tampang tabu, mangarang lain dah nan manggila. Oi, bialah mak kami badendang, takurang awak samalam kini, makurang lain mai nan manghilang, kilam nan adiak ndak elok lai, makurang lain mai nan manghilang, kilam nan adiak tak elok lai. Takuak ami-ami nan ilalang kupu-kupu, dan siang nan kini lalok. Abah. Alah. Alah, alah, alah. Itu dia namanya. Oh, supir oto. Agiah supir oto, supir aun, supir pribadi, supir oyak. Mati mic dah tu. Ah, mic Lulut mati dah. Elok manjadi, manjadi sopir oto, gilo mamuta dawek kayu bulek, oi gilo mamuta dawek kayu bulek. Asalnyo cewek, cewek duduak di muko, oi bialah gapuak nyo dasanyo kamek, oi bianyo gapuak dasa lai kamek. Lah payah sopir oto ko nyo gagah, oi sado nan bino dek jadi haonyo, oi sado nan rancak jadi haonyo. Oi ko ati awak dak indahnyo wagak, oi di ma nan ka sanang dek atinyo, oi di ma ka sanang dek sopir oto. Ah, sabanta dari Rajo Kalo, suku Melayu, pulang lai dunsanak, dek jauah rantau dari Jalang, eten ka rumah. Ka rumahnyo, dulu kami salangkah kudo Mas Tumi, tujuan samo sinan sajo. Tarimo kasih. Rajo Kalo Malayu. Mudah-mudahan batamu kito di lapiak gurau baliak. Terima kasih banyak-banyak. Oke, lanjut. 50 ton masuk kotak. Kok dapek sopir, sopir nan mudo-mudo, makin diambo datang samakin kancang. Oi, makin diambo datang samakin kancang. Kok dapek cewek, cewek duduak di muko, nan gaeknyo opor dari ka balakang, nan gaeknyo opor nan kanduang ka balakang. Agiah Buya Beni. Dek Buya Beni, Beni nyo bamanuang. Dek Indah Amelia nan badendang siko. Dek Indah urang Simpang Rumbio badendang siko. Lah pati Buya Beni nyo bamanuang. Caliak si Rama bayangan lainnyo. Oi, caliak si Rama bayangan urang Simpang Rumbio. Dek sopir oto tasabuik mato karanjang, oi sado nan gadih dan nan dihaonyo, oi sado nan gadih dan dihaonyo. Indak takana, takana badan pulang, nan pokok bini baganti juo, oi nan pokok bini dason baganti juo. Ah, bageser lagu. Ah, siang tadi teh, kandak mak Kapolsek, pirek. Ah, lagunyo lagu pirek. Ado lagu pirek dia? Ah, pirek apo? Pirek jando, pirek anak gadih, tu nyo banyak tu. Ah, pirek tukang dendang, pirek bini urang. Oh, pirek jando raso gadih, nah ya. Raso lamak bali 50 ya. Asiang-asiang lah kandak tukang mayak dendang tadi. Ado masuak ndak tantu pirek tadi. Bujang marando aja dia. Oh, supir oto baliak. Diulang baliak, baliak ka supir oto. Oi, nan bakandak nan kanduang samalam iko. Oi, nan bakandak nan kanduang samalam iko. Oi, kok dietong-etong supir oto, badan di siko, matonyo di siko. Oi, badan di siko, matonyo di siko. Oi, supir oto inyo mato karanjang. Oi, sado nan gadih nan kanduang di haonyo. Sado nan gadih nan kanduang di haonyo. satiok ari. Lamo lambek namuah dimakan tubo. Geser, Adiak. Ah, geser ya, dah. Mati 20. Mati. Mati 20. Asa iduik 20, 1.000 tu lah tu. Taik pitih 1.000. Jangan kamiduan. Da Buya, tolonglah pimpin baliak, Da Buya. Ko jadi itiak maso ko. Bisuak ka makiak-makiak lah. Ma barang Buya tadi? Mati. Hop, sadang mati lagu kito kini. Sia nan ka manduan baliak? Iduik 50 ah. Iduik 50, lagunyo samo. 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 Lanjut. Agiah supir oto. Dek Buya Beni nyo tukang oyak, laki rang Simpang Rumbio, Datuak agaknyo, laki rang Simpang Rumbio, Buya Beni punyo. Dek Buya Beni ulah agak-agak, pai beko kok kawan rang Simpang Rumbio mambao, beko kawan geser. Mati. Tadi dah dua. Ya, iduik 50 tadi, mati 50. Siapo minduik lai? Kalau ndak baaniang-aniang se awak. Baaniang-aniang se awak lu, Son. Ndak baik kito ka Simpang Rumbio lu, Son. Iyo, iyo, japuik bana. Japuik bana. Tadi siang baru, Son. Tadi siang lu dak Simpang Rumbio. Mak, mancaliak anak. Ah, ka baaniang-aniang ni betul lah. Sarami ko awak ah. Bayia aja kali 5.000 sakarang, ampek urang salasai tu. Ko lah mati 50. Sakali sampai lah urang sekolah. Hop. Ah, ko di balakang. Dihidupkan baliak di balakang. Iduik 50. Alah kurang. Lagu yo. Ah. Nah, jadi dari ketua panitia, kalau iduik 50, mati 50, agak payah bana. Agak tasandak dulu. Iduik 20, mati 20. Mati 20. Endangkan yang tadi dulu. Jadi. Nah, yang tadi. Oke, seperti itu baliak. 20, 20 aja lah. Lah jadi di sana mati 20, iduik 20. Ah, kalau ndak iduiknyo mati. Kalau ndak mati nyo iduik. Lanjut. Kalau ndak panjang. Rancak manjadi sopir oto, oi gilo mamuta kayu bulek, gilo mamuta nan kanduang kayu bulek. Asalnyo cewek, Mati 20. Ah, mati 20. Nah, kalau kau badendam, dia balik. Ya. Hop. Iduik baliak. Lagunyo. Ah, lagunyo? Cinta Satu Malam. Cinta Satu Malam. Luar biasa. Bisuak pagi ndak cinta lai. Ya, samalam kini. Samalam kini sajo. Teganya dirimu hanya satu malam. Cinta Satu Malam. Bisuak dak lai. Bisuak dak lai. Satu malam, ni harapan. Lain. Satu malam, oh indahnya. Aku cinta satu malam. Itu cinta satu malam den lawan. Cinta satu malam, oh indahnya. Ya. Asik. Nan lain bagoyang, nan lain bagoyang. Anak dendang tu dak bagoyang, tu dak samangaik tu bagurau. Dimatikan Cinta Satu Malam. Belum sampai satu malam baru. Saparampek malam baru. Mati. Up, hidup ni. Up. Iduik baliak dari Mata dan kawan-kawan, Banteng Dedek Bang. Ade, Banteng Dedek Bang. Dari Martabak, dari Marta. Marta. Adiak ambo tu, Mas Son. Eh, adiak. baliak. Mati dedek dibanting. Mati cakek dedek bang. Indak mangko ado manangguang nyo tu. Geser lah, angin malam. Hah? Angin malam. Ah, iduik baliak angin malam. Yang itu, ah, ndak ko. Tu. Angin malam. Angin malam. Goyang DJ bisa luar. Angin malam sampai ka dalam dari bakeh. Angin lalu, bisiakan bana ka urangnyo. Pandanglah awan bararapakan, sairiang angin barambun sanjo. Samulo baraja sayang, jagaman tangan nan mamulainyo. Angin malam sampaikan salam dan bahagianyo. Angin lalu bisiakan bana ka urangnyo. Takandak angin malam lai baburau samo-samo. Tarimo indak ka damam panganal urang nan tabao. Angin malam tolong sampai nan ka batinyo. Kito kedatangan tamu baliak, Pak Riko Alfiano, anggota DPR RI Provinsi Sumatera Barat, calon anggota DPR Pusat. Tolong bawa di ujuang pantun, Pak Riko Alfiano. Oke, Pak Riko Alfiano. Dek Pak Riko Alfiano baru datang, samo bagurau lah samalam ko. Bagai Apak Riko talambek datang, lah dari tadi kami di siko. Angin malam sampaikan salam dan bahagianyo. Angin lalu bisiakan bana ka urangnyo. Rami balai di Pasa Gujuak ari nan sadang tajuak rayo. Pak Riko elok mangaruak, elok manyumbang samalam ko. Angin malam sampaikan salam dan bahagianyo. Angin lalu, dek Pak Riko nyo galak juo. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo nan takutan. Dipapanjang lagu Angin Malam dek Pak Riko. Satu, duo, tigo, ampek, limo, 600.000. Papanjang. Rama nyanyi baliak. Sampaikan ka Gunde Edison. Angin Malam. Oi, dek Pak Riko lah mangaruak, 600 sakali kalua. Dek Apak Riko acuah-acuah mangaruak, ndak sanang bana urang di siko. lagu ko. Dimatian lagu ko dulu. Mati. Ah, nan tadi duduak. Ah, nan bagoyang tadi jangan dia baliak. Ah, tu. Nan bagoyang? Sadang tangguang sabanta ko lah matian ni kawan. Baru ka tabik baru, baru. Ah, iduiklah, iduiklah. Sana kami iduik, iduiklah. Iko tukang pacik karton. Lah tigo ari masuak karton, karton dak isi. Dak pernah panuah. Ah, iyo itu kotak lah diisi depan anggota dewan kito. Lagi aja minum. Ah, tu. Dipersilakan apak kito, Ibu. Ah. Lah talatak ka buya ko, aia aqua. Kue bolu aia pulo. Bacarai banyak nan takana, basuo takuik je lah. Lagunyo Bujang Marando. Ah, tu. Eh, Bujang Marando. Ka Bujang Marando tu. Nan mamintak ko lai Marando. Ai. Ai. Ini lagi. Ado. Kalau nan mamintak ko Marando, main cubo Marando lo. Baduo, Son. Tigo dia, batigo. Batigo ulang. Ah, ulang baliak. Babodak, babodak, ado laki dek. Mati baliak Bujang Marando. Alah, mati dah baliak Bujang Marando. Baru 2 bulan Marando mati. Alah, mati. Ah. Baru 2 bulan Marando baru lah mati. Ah, sia ka main duit lai? Oh. Hop. Ah, tu dah awak lah babaju coklat. Ah, tu. Mudah-mudahan takaruak kato sarati ni masuak sakotak. Ah, gigi semua. Alah, Pak. Awai Lauda. Awai Lauda. Deh, Tuan. Ha, tu. Iduik baliak. Awai Lauda. Goyang DJ Awai Lauda. Eh, eh, eh. Agiah Dasun. Awai Dasun. bulan iko, bakaini anak, lah 3 bulan namo destruk sabalah. Goyang. Op, ah. Ah, bagoyang ko, baliak. Bagoyang baliak. Nah, bara urang, Bu? Oh, Bu, bara urang? Baduo, Mak Sanda. Ah, mana tadi nan minta goyang? Oke, dipersilakan berdiri, kaki tolong dibawa di jalan. Nan pertamo, Daka Ison, Mira, turun. Nan kaduo, nan paling ujuang, Sanda. Lama orang duduk ambil lah. Katigo. Ah, tadi. Nan partamo Daka Ison, Mira, nan kaduo Mirus. Ande, tu ada si Ian. Son. Beko Lia. Oh, beko Lia. Kalau Lia ndak enak, eh. Ibu sadang marando. Alhamdulillah, alamin. Aki yang bujang marando baliak. Aye. Aye, Buya. Buku Buya balakang, Buya. Geser. Geser 2000 lah, gua. Ah, geser. Alah, Bu. Sabai kanduang. Sabai kanduang. Oke. Ah, itu baliak ke tadi dulu. Abi. Alah, Bu. Kanduang. Sabai kanduang. Goyang lagi, Dede. dulu deh. DJ, DJ, oke. Oke, DJ Rio. Kamu nanya. Apa tu? Eh, kamu nanya, nanya. Kamu janda tu laki tu. Jadi, jadi. Bagi kawan kecek dulu, tukang DJ deh, ka tukang organ kecek. Awak tukang DJ, ndak DJ, DJ. Tukang pancing. Lamo bana. Di lamo na yo. Kok dak tahan deh. Topek lah dulu. Deun di bola-bola. Sama jo mintuo ambo bola. Oi, turun dari dia, nak naiak dah. Hei. Ah, dipersilakan. Eh, ganti-gantian lah. Tadi ni rampiang pinggang, kini ni listrik lah. Ah, oke, oke. Saya mau si poker. Cari sambungan. Jangan kamu nangis, bukan saya yang menangis. Goyang lagi, bro. Oh, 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 oh. Towernya mana, cuy? Ah, kalau jadi level 3, geser balik. Mati, mati, mati. Mati. Aduh, tadi dah matian belum? Nah, tu. Sana kami biar 20.000. Kalau 52, indak takaja ko. 20, 20 main awak. Ah, balelang gitu balik dulu. Ah, balelang balik. Balelang gitu balik. Ah, mau dah tukang lelang tadi. Udah awak tukang lelang. Up. Saya mau udah awak tadi. Ah. Tekan gitu nan tukang lelang tadi. Aku Pak Son. Pak Son samo Pak Son. Ndak, Sios. Kok si Son ni, Wak? Pak Son samo Pak Son. Moyak lelang samalam ko. Dak ulu tu tronton, kini Chevrolet bisa pulo. Baiklah, kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Riko Alfiano beserta rombongan dari Saulunto beserta Ibu. Bapak Riko Alfiano adalah anggota DPRD Provinsi Sumatera Barat, Komisi 4 dari Partai Kebangkitan Bangsa, yang juga ikut mensponsori acara kita pada malam hari ini. Dan juga